Przestawka je nimo. Ladinčanki, kajšež naše serbské holce sú tu zase ročo na polu. Ladinčanki sú tu rúrune, keďže paralele bežava ke našej do Bolízy. 3-1 přečivo Severnej Šlesvigskej sú s tým netkové tabulce aktuálne na prvním miestne ze 7 dybkami. Po takým jara stabilne steja. A na druhým miestne sú Severna Šlesvigská, dále ze 4 dybkami. Potom šiu ja ešte naše serbské žony ze 3 dybkami. A čtvrté miestno Hornia Šleska z 2 dybkami. Piaté miestno Retoromančanky z 1 dybkom. Aj, što je netko ešte nutka za naše holce. Piaté miestno v turniere celkovnej Europiádže nic jace, ale jene 6. miesto je to ešte nutka, když oni přečivo Ladinčankam dobudu. Po takým aj jeden Herkulesový nadok bere svek. Ale tiež s jedným dybkom môže naraz spokojom byť v turniere. Tu partiu ve skupinskej fáze Europiády sú naše serbské žony ta všako dobili, to my vieme. 2-1, senzacionálne, te prvné dobyče jedno serbsko-žonského mužstva v staviznách Europiády. To byšte přečivo Ladinčankam. A oni chceli netko jedno revanš, čo sa myslú tam te žony v modrých trikoách. To ste by oni nechceli ešte raz. Aj lubić dać od naszych holców. Dlatego ja myślę, że to na uporze ciężka partia nitko. Ale hľadáme raz, hľadáme też potom, gdyż widzimy tu prvnú zestavu na rajnišću, hače Peter Bemak nešto zmenil. Gdyż se ja te holce tu nitko také ubladám, když je steja, to zatem nie upada, nie. Bude to ta samsná zestava, kota še rune od rajnišća šva. Když bude nitko znova tu rú zahić. Tu widzimy Peter Bemak, to jara kutne bere netko tu poslednú rú serbských žonů na Europiádže 2024 ve Flensburgu tu. Paralelne je tež kune Zürich zakop byl podľa našich muží, když hrajú v Danskej. Tu rú vo 1. miestno přečivo Kovartam. Dobycie albo 5. miejsce na Europiádže za naše holce, že o to stano nic poslední odvač. A stano 6. albo 7. to by było jara zasłużone. Všako synko tiež putnú v tej rune přečivo Severnej Šlesvigskej, zo je poveto pomalu trošku von. To sú netko jara veľa rov byli v tých posledných 5 dniach. Netko ešte raz taký mocný přečeník, kaj Ladinčanky nič. To nie nič ľahké netko, ale súdnice sa ešte raz uradžuja. Tu dvojné súdnike ešte raz sam sa kaž rune. To je v poradku, však je nám prele tu nenú akciu, ešte Lavina Frenstec krotko předtým 2-2 z ruku přibudu boa. Durechyč dal. Ladinčanky cechu ešte raz, zoby súdnik v nikak po pojce tuto ráno časa te boky zmenil, však je tu východ, tu jara moc netko so zvrtnú, netko raja naši holce ze Svicikom a Ladinčanky přečivo Vicike. To sú sa oni prašili, menšinu po pečovací menšinách zmeniť, ale súdnik je pravne to nedáve. Junu peča 4 menšinou a potom je konc.
Steuernek jak duje. Ale je to schon trichi, ten Witzika Jorka je woprawdźe kras kujże dzień. Silny wicher, Jean Jiu za jutelka Witnikus der. Po całej krainie tu jac Witnikłać po nas doma na owe. Pola muži je so nešto zmeniło. Aktualny stav netko 1-0 za serbskie muže. To je fix šło tam durch. Super netko po takim aktualnym su oni na 1. miejsce. A ja, tam jest Lawina Frenzel, ten faul wurde była. Tylko dobra pozycja za wolny kop. Der Kunze Zeit dobry pospit. Ale za tutun Rotaku żaden problem, to by się direktnie na niu. Rotaka Ladičanko, Bulka, mocna. A ladajo też na rotovú diferenciu Wilja Ladičanki, za oni z jednym nerozsudne tu też zostaną na prvnym miejscu tej tabulki, dla toho oni nie treba netko převeľa riskirować, čež nastupa tu nru dopredka. Johanna Veselic tam z Bulom w centrumie. A netko mirne natvorić przez Sofii Matuškec, ale te Bule trošku niedokładne do podka cela, a netko jeden wolny kopwod, zade faul od Stelle Pilsec. A te Bule z centrum a dobiera so poda nas mirniejsze rozdzielić, to nie trzeba je świeco takie z gwałtem do podka sypać. To też Peter Bimak runę jeszcze raz do na rajniejsze wołał.
Keď bu tam spišne rajoky podľa Dinčankov, one sa pešli cpa keď bu vova. A ešte si netko tiež paralelne, te môže si upladať, to by so môže. Teraz to tiež live streamuje, tam by so bez komentára, ale to dla tam čo vidíte, tu link tiež namakáte, by so kaj všetko na YouTube pod Studio Lucia. A netko bol do špicky, ale tam... Rá muži, tak sú link namakáče potom tiež na cirkvinskim kanálu v osade Košice. Nic podľa Studio Lucia, ale na cirkvinskim kanálu v osade Košice. Tam je tu link za rú serbské mužstvo muže přečivo Kroatam. Tam je vo jednaté mestno. Což chce, sme tiež tuto rú si rád obladať. Najlepiej sa na paralelne keď tutaj je, když máte doma tam dva nástroje. Jara dere pod Šišťom stajne tam je netko od Stele Pilsec a Johane Veselic. Otrač, dere a pospět Cilbina Rotana! Dohu žerč! Tu bol je opravdu ešte nízko padnil. S tým tá Rotoka nie je ličiva. Lavina Frencec, dobry pospět. A Predator je jara klase solo od Stele Pilsec. Najlepša šanca Röha total przez Lawinu Frencec z tutym Cilbu na dlouhý bok roto, na dlouhý rožk a potom bohužel jenož na žerč. Aj dere bok zminene. Rotoka má trošku nevystoč také veselí. Sofia Mateškec s pospytom. Tyž snadne Rota Misnova. Ale tu tých prvných menšikách tiež pytnič, so tiež Ladinčanky Jara Kusaja, tiež oni raja se s posledným povetrom. Znamená tohle tá možnosť, so ešte raz zrábať. A tu na dobyče ráč. Johana Veselic netko dáme spýta tu nad pivovaku nabiežeč.
Netko Ladničanki prvný koč v 16 serbských holcov. Pak ničo strašne tola. Celá Pilsec jara dere tam do to bula so suneva. Nebyl jeszcze żaden faul. Tyž jeszcze ten trener od Ladničanku inak widzi. Rajaka jeszcze leżał ostanęła. Dere, ale za to nie tylko żółtą kartę pokazać, je od cudnika troszkę przewele. Also to nie byś tylko żaden faul umpraj, to byś tylko tylko ta druga akcja od stele prede tam ta prina, a nie tylko ta druga. Jasne, ta prina byś jeden faul, tam je ona jena 3 stupiła, ale to byś tylko jena cyle suwerena akcja do bula od cyle Pilsec. Żadna przyczyna po takiej tam nie tylko żółtą kartę pokazać. Ale všako je to tylko zaposlená hra. Tutaj Olimpiade je to samo trošku šojene, to reka nikto za stelu Pilsec vyzor te posledné, te příjemné cice menšine, ničo jace v opaku činič, ale za celkovné turnier žádný vliv jac nima. Bol za Rotoku, Vanessa Pešlec tam namistne. Nitko Vomere. Bule Roželič, dere widziane od tej koncec, ale teda, nie to byše trošku nedokładne. Ale raz jednore pospyt, jednora přirovka. Nitko Johana Veslice Svobodná. Tam je Laura Arnuscholz rigorozna. Nedorozumienie tam. Asystent je pokazał zamiec za naszych, a sudnik pak je prajo nie Ladničanki metaja. To je tylko stela Pilsec si buzała. A co nie mala resnič, ale potom je sudnik ju ručo držal. Dere nabiežane od Johana Veselic. Netko tam je centrum je Svobodná. Den Andriget meta pak na Veselic. Dere. Lawina Frenzlec. Czane z bulą, widzi Leonie Wenzlec, dalej przy bulu. Szkoda, potem troszkę przewyle było. Ja, dobre solo od tej koncecki potom spyta. Ze 16 metrów na Rota Cilic. Rotoka dalej niewiesta, Johana Veselic nitko przy bulu. Widzi zale stelu. Super, stela w 16 se spyta je. Troszkę przez zajazd spyta, a posłed bysze ok. Ale z toho by mógł jac wyskoczyć. Tu je wiele nutka, tu je. To też spyta biemak nitko do widzi. Tu je show nutka.
Ale zakładne jeszcze wiele niemiera też na walce od serbskiego mustwa, a też wiele niespokojności. Jeszcze nie są spokojni z tym, jak są tu nasze olce. Tu czasem na rajniście prezentuje, zamiecza nic mustwo nawoda. Andrzej Rachela, runde taka jest też trener Peter Bimak. Svarja tu wiele. Stano pri nás strašná akcia przez Ladinčakov ze tutym wolnym kopom, tam direktnie przy 16. Flanka na Vanessu Pešec, ale żaden problem za nią, tu ona wyższe ma. A potem dobry wodkop, no ladaj, takie daleko, Lawina Frenzlecu niższe spyta dobieżeć. A netko też 2-0 za serbskich muži stojí. A tu podľa nás, keď je to zvláštno, keď upadá tu v Severonimské sa zase dešťuje. Potom sme u celý čas slunce mieli. Je netko zase dešťika náredže. Ale je to rytmus také dalečiny, Podobno po bude chodžiť zase slunce byť. Keď bol Lau Arnuš heute. Jest teda Pilsec pon wiele prawe czyni, ale potem te ważne przyjrawki pusto tam to w opaczu sobora jako widzi. To było na tym momencie żywo, to jeszcze troszkę lepsze czynić. Ale odhľadajú o toho jedna jara vážna rádka za Petra Bimaka a za partiu serbských žonov. Netko, Stella Pilsec widzi Johanu Veselický beží netko na rotaku, aj škoda, to by še úzke. Tam by še rotaka runde taky še při bulu prede Johane Veselic a samo bul na zamet Voncelič. Dobro nadpět tobě.
Aj prašine też je, a činko Petr Biemak w tutaj poslednej rije za serbskie żony w Flensburgu tu, kiż się też Rajoko Raczda, kiż się nie tak wiele rali, a bude oni się nikogo tu zamienić. A że to 0-0 przeciw Ladinčankami jara mocny wustitk. Z tym potem 4 dybki na swyskim koncie. Wijania Paškec tam vonka boj zubiła. Jara dere netko. Dere vočine na tutara. A netko Leoni Wenslec, jara dere Johanu Veseli Fidžova, tuta netko tu bul nesme zubić. Dobra możność ofensywy. A dalej przy bólu Johana Veselic. A nasze olce netko ušišove polce od Ladinčankov a Činakuko, to je dobre znamio. Oni tvoča bole na dobyče, hač Ladinčanki, respektívne oni pokazali, že majú ešte jac mocov ve sebi, hač holce z Italskie. O, tam je tu kontakt. Bože, přišel przeciw tej kuncec. Ale sudnik je do toho już faul odfizdal. Za Ladinčankou, dla toho vodkop, nie, wolny kop. Za modrych. Škoda. Dobra komunikacja to wyższe mes Stelu Pilcec a Laviniu Frenzlec tam na długi Ruszkic. Netko spieszny ból, a szkoda. Ale potem ta flanka od Stele tam won na Laviniu nedokładna. Lavina Frenzlec 16, a ten pospět pa jara votry kutbo na rota. Žádný problém za tutun vulku rotroku, tutun bul kuče držeć.
Geht wunitko. Ladinczanki przez prawy bok, ale tam nic nie bie. 16 sekund, by mu tu ten ból przyuzać. Stella Pilce Gejbowała. Szybko je Lavinia, Wenslec je prytku, ale hej, dola tuta široka potom. Przecieszka. Tu ein Wodmet babie. Riskantne, a direktne Wodmeter war da Rotterka tutun Bull. Wird gesammelt za nasze Holze. A další pospyt na Rota, ale zase taka skere. Hej, slabá cilba. Što se tu jeszcze stane tu terie? Hadżeta nic przewiele. Ladinczanki nie tylko tak nera, jaka szwek, bo oni chcą na górze dobyć. A hej, nasze holce mają potem krótku tam tu koncentrację troszkę przemało. To je Hadżeta takie skere tamasem tu wokoło sredniej linie od 16 k 16, ale niczego strasznie jeszcze to nie wurało. A pola muži panuje na Rota podrujem, netko je 3-0 stej. A Stella Pilcec do 16. Sama przeco jeszcze przy bólu z pospytom, ale przecentralny na Rotoku je jeszcze dalej. Drugi pospyt myła, ale potom je zwyższyła. To nie będzie żadna jednatka, tam nie by przewiele kontakta widzieć. Szkoda, też co by mogło ja uskoczyć.
Šuta raso pomalku ke konce kila. Zazbožo za terajovky, kaj to vidžu. Oni są tylko skryje takie nosza przez tutun ru. Ale hadżotal je sowčece pola serbskich holców jeszcze ništo stało w tych posledných menšinách. Stano jeszcze tu tych poslední ry. Przez Sofie Matuszkec nitko won na Lawiniu Frensec, ale dem direktne Reihe do odzade do noho, tak zwana tym ból nemže sobu zač. A też tu widzimy nas, jak Ladinčanki na czas raja są z tym 0-0 jara spokojem. Tylko są przez to automatycznie na 5. miejscu, a z tym dobycza tuto małego turniera. Dlatego też Rotaka żeni tym ból do Kineza. A czeka do nich Leonie Wenslec ju nabieži. A potem hake do Kiza. To šo je rana czas. A tylko raz jeden różk za Ladinčanką. Keď butáme ve 16. Dále flanka. Ostojka, flanka. Tam so je teda koncec raniva. Při 16 direktne, keď upadá je Navo Pánova. Ale so zase zraba. A je to ľahšie v poradku zase. Aj, to by netko trošku netreba už od Ladinčanky tam v centrum, ale znova sú oni si zbúl dobili a so na dalšiu ofenzívu přihotuja. Netko z flanku, nie? Aj, búl ešte nie je vonka, hak to niko, hake nike.
a widzimy jak co tam na czas daje. Tylko Lavinia tam przy bólu dalej won racz, to by tylko ta lepsza opcja była, won na stelu Pilsec. Ten pas, ona ma miestno. A nie tylko raz mir przy bólu. No. A Stella zaczęła do 16, to ona może 1-1 sama dobry pospyt, w porządku. Wiele prawe Chinoa, tylko Ruszk. Rusz przyjdzie, a tam Ty jak Kuncec tam smali do to bula. Jara der trichywa, a Rotaka praktycznie mocne gieczbo, a tu buliście. Popanyła predhacz kuli przez linię. Dobra akcja, tylko najstraszniejsza akcja tutaj ry. Przez Theo Kuncec, a wulkotna parada od Rotaki Ladinchanko. Tylko na tam boku je Stella Pilsec swobodna była, szkoda ta przyroka pomście krótka. A ty jeszcze Ladinchanki pytnął, że oni tu nie smieją się rać. A nie tylko Laura Hanuszolca tam ma Jobrytka wojuje. Stella Pilsec zaczyna do 16, zase 1-1, wszędzie do centrum ma ta przyroka, a zase wotwabaranie na Ruszk won. A ja nie tylko so przy jednym Ruszku wymieni tu jedna nowa nadbioroka po Ladinchanku wszędzie. Rajoka z czysłem 1 czy 9 trajniejsza, a Rajoka z czysłem 15 wszędzie nowa chore. A ty študy všetko poranem odbiežeč. Takhle, když je ta Rajoka od Rajniša Dele, sme ta nová Rajoka na Rajniša Pšinč. Všetko by po regulách odbiežeč a tyž Peter Bemak chce vymeniť, ale ešte nic, najprv tuto Ruszk. A znova, ty jak Kuncec. Zase tak svobodná stej, zase dobrá flanka od Pilsec Stelle. A škoda, Sofie Matiške z přecentrale. Dále, Stella Pilsec, 16. Zase wotwabaranie. Laura Hanuszolc wodza des Butter. A Stella Pilsec. Ale bul še nie je von, ta situacija še je horca. Netko rake, tu dolgi bul von, na Vianneu Paškec, ta ten zubi, škoda. Netko Ladinchanki še ma jednu ofenzivnu akciju sadža. A
Vianea Paškec storči tun Rajoku Ladinčanku ve našej 16 a súdnik pokaza direktne na jednatku. Nezbožovná akcia. Od tu oka, ja to tak upadal, keď špek potom jen faul byl, a no ma čo ten kontakt dosahal. Zobiem to upad, že dobre ako 16 súdič, ako jednatka. Ale snadno to ešte raz vidíme. Najprv raz netko tuta jednatka, Vanessa Pešl. Môže ona tiež jednatky ďalžeč. A čo to ešte nie je treba na tutem turniere? Netko. Liečbu neliči. Asistent je korečku zbynu. Paši jedno šťodla. Aj tam je na Rajoka přezahe do 16 bežava a s tým netko vumena, s tým netko vospětovanie. Jedna z Ladinčankov by ešte přezahe 16, to nesmie buď. Druhý pospět. Ja! No ladaj! Ale druhý bul keď bu! Bul je preč! Vanessa Pešl! Rekovka tutere! Drží tuto druhú jednatku! Eskalácia! Tu przy Rajnišću. No ladaj! Prawy rusz čušliva Vanessa Pešl netko. Jestem liczyła z Rajoka dvojice do samstného ruszka celi. A z tym tuto jednatku drží netko. Dale ešte raz všetko dopredka resnč. Předovojac nie. Regulárny čas je nedom odběžal. Što je tu ešte nucka, to by ešte netko vyzo. Tu na highlight tutere. Ale keď bu rašte nie, keď prajne nimo. Vianea Paškec, jara dere tam bul. Von sypneva. To ona si tiež nebyť zaslúžila tam, přes je netrebavší faul. Hevak poprod, že jeden jara dobre turnier činila. Ona sa môže podľa Vanessa Pešl požakovať. Netko tam tiež jedna Rajoka od Ladinčanku trošku vyjedže, asi s tým jednu žltú kartu podľa súdnika odholuje. Nie, Vianea Paškec suverénu hru čini a tiež suverénny turnier. Dlatego by to škoda było, lecz by się tylko przez taki faul turnier skazywał, ale Vanessa Pešl by się namiestne, a je turnier wukowawa, a też tutun rutu wukowawa. Ale jeszcze raz, tylko taki wolny kop, tu z 25 metrów. Nie, tu jo celé jasne, nimo. Súdnik pokaza ešte 3 menšiny. Nakładanski čas. Potom je nimo. Peter Bemak ten čas vúži. Chce vúžiť a chce vumeniť, ale ešte nic také pri příchodném přetrneniu. Najprv Lavinia Frenslec. Johanna Lierschec bude na Rajnišću přijíć, jedna nova nadběhovarka. Nic bul zubić, nic bul zubić. Rajoko sobu zač, takie prawe, Thea Kuncec.
A, pon przezahe ta przyjrawka, tam nikt tu nie wie, szkoda. Peter wiem, jak to jeszcze mówił. A jeszcze raz nadbieg przez prawy bok. Znowu pak. Stuewak Ulrike Lobedzina. Łotrumy jeszcze przyjdzie, a nitko hake. Co ta zmiana zeszlachci. Leonie Wenzlec opuści Rajniszczo a za nią nitko nowa nadbiegoka przyjdzie Johanna Lierszec. Ona jeszcze nikaka, jedno mniejszym dostane se muslu. Wielki applaus za Leonie, opodzie mocny dzień dzięca. Šo dała prytku. A nitko nadok za Johanu, opodzie tam prytku. Na te bóle wakać, a potem z tempom narotaczanć. I so ona jeden ból dostane. A sudnik łatwiej za tuto partiju, hej, serbskie żony, 4 rytu, 4 kroć nerozsudne. To je też, to ma też nešto prajnu, to też nešto do pokaza. Na przykład, że mamy w obchodzie jara stabilną defensywu. Na tym może natwarić. Rune taka jest też rekoka dżęsniejszego dnia, so nitko świecić da tam. Vanessa Peszlec. Super. Serbskie mnóstwo, widzę nitko, jak su tam Zurich, Severna Schleswigska przeciwko Retoromančankam rali. Będziemy nitko ladać, które mistno zmierwoni na końcu. Jedna rata się ostane, tu nitko na Rajniszczu, a potem wyskoczy ta końca tabulka. A so my na 5. miejscu nie idziemy, to mówimy, to też tu Lawiniu w Frenzlec troszkę merzaka żupada, ale szojne. Na 6. miejscu, 7. miejscu to Runia jara spokojace. Za tutaj młode serbskie żunskie mnóstwo, które może on za 4 lat znowu jeszcze raz nadbierować, a co pokazać potem. A netko jeszcze raz troszkę te emocje tu też przewaria. Czy jedni są przesłapeni, czy tam nie są najpierw raz wesela przez te nerozsudne. Mieszane zaczucia tu netko pola serbskich żonów. Ale hej. Jeden wyrównany turnier to byše tu o mistno 5. Wszystkie mnóstwa wyrównane, a nasze serbskie żony są wszystkie 4 ry nerozsudne rali, nie są żadne ruszyrali. To jest dobre na tym. Lawina Frenzlec najlepsza cylarka wrotów za serbskie mnóstwo, 4 rota całkone. Potem jedna rota za Stedopilces, a jedna rota za Johannu Weselic. A to byše nitko ta posledná hra serbsko-žonsko mnóstwa na tej Europiadzie 2024. Serbskie muže účastníš raja v Danskej tam přečivo menšiny z Korutanskej. Jak tu teda vúnče, to bude še potom tiež zaujšie boze zonič níže na sociálnych sečach, abo tak špajne aktuálny stav je 3-0 za serbské muže. A potom byše to ze Europiadu 2024 za serbské mužstvo. Nitko sa ešte raz svedčí, pyrotechnika by sa nesme falovať na letoším turniere, na letošej Europiade. My chceme mužstvo mieć, či fene voja, ale tiež nitko serbské mužstva nebychu celé tak úspešné na tutej Europiade tu roka. Sú sebi Serbia tiež ešte přes fanov jedné veľké meno činili. Oni zaostaja tu v dopomienkach všetkých rajerov a rajerkov tamných menšinov. Však sú fanojo, hej, nikak 400 do 500.
serbskich fanów są przyjęli tu hore do severa a svědča romadže ze serbskimi żonami a mužemi. To všetko zaujše trošku také punže. Bude ženca romadže, zaujše tiež u Nimska przeciwko Spanski ladacz. No i to jest dzielaka jeszcze w Łużycy tu. 70 dzieje, nikako Serba zetka we Flensburgu na przykład. A z tymi impresami so tylko też my rozżonujemy. So, dziękujemy wam, że naszemu livestreamie ściłowali przez tę Europiadu 2024 tu. Mes Nimskie a Danskie. Tu se jeszcze śpiewa Tirajniszu. Super, nein, za was jeszcze tutaj impresja nie tylko sił, ja się rozżonuję, moje miano jest Fabian Hibuszka. A potem słyszymy się snano za 4 lat zaso, gdyż przyjdzie na Europiada 2028 przewiedzie. A co tam? Możemy! Europiada ta zjeblały se wnieca na mestskom světě, kde neon světí. Noc je mladá, tak zpěvaj s nami. Tóny blízkají, zvuky větor nesie. Tóny blízkají, srbský lúb co průsedne. Tóny blízkají, zvuky větor nesie. Tóny blízkají, srbský lúb za skenšiče.